Esaki eigenlijk un dia hopi special, ya cu nos ta cuater organisacion den nos comunidad colaborando hunto. Ta trata aki di Kiwanis Club of San Nicolas, Kiwanis Club of Aruba, Kiwanis Club of Palm Beach y Cruz Cora Aruba hunto den un proyecto caminda cu nos ta yega na 100 mucha riba un dia cu varios actividad. Dus pa nos ta hopi luna di preparacion, hopi colaboracion tambe di comercio, di hopi sponsors, pa nos haci un dia asina realidad. Awe nos a busca e muchanan cu sosten di Fofoti Tours na Red Cross San Nicolas, 7'or mainta, y tambe un otro bus na Centro Deportivo Betico Croes na Santa Cruz. Aki nan a pasa diferente stops riba ruta, caminda cu nos sa cu muchanan cu a registra den nos proyecto pa nan por subi bus. Djeinan nan a bay GK, caminda cu colaboracion di GK e lugar ta sera pa nos proyecto 2 ora. Caminda tur mi fellow Kiwanians y Red Crossers a asisti muchanan den scoge nan mesun keds y nan jeans enzovoorts. Anto, despues di esey, na mesun momento, nos tabatin varios hende pa set up centro di bario tambe, aki nan manera nos ta. Y bus nan a scoge, busca nan back y trece nan den entre 10 or cu 11 or, nos tabatin tur mucha aki na centro di bario Dakota. Aki nos tin un dia yena cu tur sorto di actividad pa nan. Manera nan por a corta cabey, nos tin colaboracion cu diferente barbers y hairdressers cu a duna nan dia awe pa corta cabey gratis. Nos tin tambe Directie Volksgezondheid cu a haci un workshop di personal hygiene pa muchanan. Nos tin the specialist cu a haci chequeo di bista. Nos tin Ibiza pafo, cu ta hot item awe. Ibiza ta haciendo wega di deporte cu muchanan. Nos tin Gio Maduro tambe haciendo wega cu muchanan, masha masha leuk mes. Red Cross a set up un kleine charity bazaar tambe pa muchanan por scoge extra cosnan di bisti, cu awor aki nan ta cada un hayando chance pa selecta mas paña y sapato. Basicamente di actividad, esey nan ta tur loke ta awe tumando lugar. Awor aki Cruz Cora su team tambe a set up pa un curso di first aid pa muchanan cu tiki disaster, orkan, preparacion, tur tipo di cosnan ey. Kemen aki nos ta awe y pa 3 or y 45 ya caba bus nan lo back y lo hiba mesun ruta back pa muchanan por yega cas y nos tin un sorpresa 3 or pa sera e gran dia aki. E muchanan tambe ta bay haya ora nan bay cas nan tas di school, supplies, voucher pa nan uniform, un personal hygiene bag, kemen e muchanan aki ta bay ta full all set pa aña escolar. Y pa nos, tremendo un dia asina, pasobra hunto cu tur Kiwanians y Red Crossers hunto, nos ta logra hopi mas, nos por atende cu mas mucha, cu hopi cuido. Nos tin bista riba tur muchanan henter dia, pasobra nos ta tratando cu hopi voluntario riba pia. Y e ta un bunita diadomingo, nos ta cansa, pero cu hopi energia, and that's what we do it for.